Thuṭhennak tuzan ih kan zan thumnak a si thlang ih, mizan ti nizan ah khan thuṭhen sungnak timi kha a hram kan thok ih, cumi ahcun thuṭhennak Bawi Jesuh a rat hlanah, mithiang lam ding ih Jesuh a rat hlanah, vancung ram ah khin thuṭhennak tuah ṭheh hmaisa tengteng a ṭul timi kha kan zir ih, cumi thuṭhennak cu tu ah hin a feh vivo, vancung ram ah thuṭhennak a feh vivo a si timi tla kan zir zo ih, thuṭhennak kan ti tikah hin mizan ih kan rel zo vek khan zumtu pawl in thuṭhennak ti ṭongfang kan theih tikah hin a ṭihum lam lawnglawng in kan ruat ṭheu a si. Asinain tu ih vancungmi pathumnak in in simmi, vancungmi pathumnak, pathum thucah ih pakhatnak in simmi thuṭhennak sawn hi cu kan hrangah ṭih ding si loin lungawinak caan a si timi tla kha mizan ah kan zir zo si kha. Tuzan ah hin cumi cu a cemnetnak feh kan tum ding. Baibal catlang kan siar pei uh, Daniel bung 8 cang 13, 14 kan siar sal ding. Cule mithianghlim pakhat ih ṭong rero ka thei ih, a dang mithianghlim pakhat in cuih a ṭong rerotu hnenah, nitin thawinak le siatralnak ih daan buarnak, hmun serh le ke hnuai ih pal bet ding ih ralkap burpi pek an si ding thuhla langnak cu ziangtik tiang so a rei ding, a ti. Cang 14, cun anih in ka hnenah, ni 2300 tiang, cuih hnuah hmun serh cu thianfai a si ding, a ti. Hmun serh cu thianfai a si ding, biakbuk cu thianfai a si ding, a ti. A thu thiang kan siarmi Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuah in peksak seh. Amen. Mizan ah himi hi kan siar zo ih, thusuttu vancungmi in a sutmi kha kan zoh tikah a thu hi a har nawn in a bang, har nawn in a lang. Asinain thusuttu vancungmi in a sutmi cu ziang a si ti kha mizan ah kan rel zo ih, a rel thei nan um maw? Ziang si vancungmi pakhat le pakhat an biak aw suttu khan a sut. A sutmi cu Daniel bung 8 ih langnak a hmuhmi hmuahhmuah, khuinan in a thok bung 8 ah khan tuu cang in a hmuh ti, cumi hnuah me cang, cumi hnuah kifate, kha pawl langnak a hmuhmi hmuahhmuah kha ziangtik a rei ding, ziangtik tiang a rei ding ti kha vancungmi in a sut si cu. Cule a rak lettu vancungmi khan thusuttu vancungmi suhmi kha let loin biakbuk thenfai ding thu a rak sim sawn a si kha. Cumi tla cu mizan ah kan sim fiang zo ih sim sal ṭul lo ah ka ruat. Mizan ih kan zohmi kha review malte kan tuah duak ding. Daniel bung 7 le bung 8 ihsi in thuṭhennak thu kan zir kha a si ih, bung 7 ah Pathian in Daniel hnenah vision a pek ih, kiosa, savom, tlavang, saṭihnungza le kifate a hmuhter ih, bung 8 ah khan kiosa in thok nawn loin, tuu cang in a thok ih, me cang, kifate tiin a hmuhter ih, cumi vision pawl ih a sullam kha kan sim ṭheh zo si kha. Bung 7 ih kiosa in a rak hminsinnak a rak pekmi cu Babylon ram, Babylon ram uknak kha a si ih, bung 8 ahcun Babylon rak hminsintu a pek ve nawn lo. Ziang ruangah ti kha mizan kan sim zo ih, himi Daniel bung 8 ih Daniel in vision a ngah tikcu caan kha Babylon siangpahrang netabik Belshazzar a thih hlante ih ngahmi a si ruangah khan Babylon ram kha a tluk zik thlang a si ruangah Pathian in Babylon in thok loin Medo Persia in a thok ih tuu cang a hmuhter si kha. Cumi tuu cang cu Daniel bung 8 lala cang 20 ah khan tuu cang in hminsinnak a pekmi cu Medo Persia, Media Persia a si, a ti ih, me cang in a rak khih hmuhmi cu Greek ram a si ti kha Daniel bung 8 cang 10 in ngaithiam uh, cang 21 ah kan hmuh si kha. Curuangah Baibal sungah himi hi a zaten amah le amah simfiang ṭhehmi a si ruangah kan hrangah theih fiang lo, cang lo khawp ih fiang a si. Hiti cing ih kan theih fiang lo si ahcun ziang ruang a si ding ti mizan kan sim kha, kan theih duh lo ruangah tiin kan rel thei ding. Chairman in duhdawtnak ih phuan vek khan tu ih kan phuanmi hi theihthiam lo le theihfiang ngah lo kan um ahcun ziangtik lai caan khalah thu in sut thei ti kha thusuhnak nan nei thei timi kha duhdawtnak thawn ka lo sawm sal duh a si. Kiosa in Babylon a rak khihhmuh ih savom le bung 8 ih tuucang khan Medo Persia bung 7 tlavang le bung 8 ih mecang khan Greek ram kha hminsinnak an rak pe ih, saṭihnungza bung 7 a hmuhmi khan Rom cozah a si ih, bung 8 ahcun Rom cozah le Rom kawhhran hminsinnak ah kifate a rak pe ti kan hmu ih, cu pawl hmuahhmuah a hmuhter ṭheh hnuah larnak ih cemnetnak, a conclusion or climax kan timi a cemnetnak ah khan bung 7 ah khan ziang a hmuhter kan ti ahcun thuṭhennak a hmuhter a si kha ti. Thuṭhennak, vancung ram ah thuṭhennak a um timi kha Daniel in a hmu. Bung 8nak ih vision a pek ih cemnetnak cu bung 8 cang 14 kan siarmi ah khan ni 2300 hnuah biakbuk thianfai si ding, hmunserh cu thianfai si ding, tiin a pe. Cumi cu bung 7 le bung 8 hi parallel in kan zoh tikah a tlunlam hmuahhmuah a bang aw ṭheh a si ahcun a tang bik tla hi a bang awk a ṭul timi kha kan theihthiam ih, curuangah tu bung 8 ih kan zohmi, tu ih kan siar ṭhehmi cia Daniel bung 8 cang 14 ih hmunserh cu thianfaiter a si ding, biakbuk cu thianfaiter a si ding timi cu rorelnak, thuṭhennak a um ding timi thawn bangrep cia si cu kan theihthiam ti. Kha kha mizan ih kan zir ṭhehmi khami tiang kha a si. Curuangah bung 8 tu ih kan cang thlan kan siarmi bung 8 cang 14 in ni 2300 hnuah cun thuṭhennak thok a si ding ti kha si. Curuangah vancung ram ah tu ah thuṭhennak a feh vivo ti kha kan zir zo ih, tuzan ah mizan ih a hram kan thokmi kha kan peh ding ih, tuzan ih kan sirsuah dingmi cu vancung ram ih a rak thok zomi thuṭhennak cu ziangtik ih thok, ziangtikah hram an rak thok timi kha tuzan ah cun cemnetnak kan rel ding a si. Ziangtik caan ah an rak thok ding? Ni 2300 cem kum ciah ah khan thuṭhennak cu vancung ram ah thawh a rak si timi kha. Tu kan siarmi Daniel bung 8 cang 14 ah khan biakbuk thianfai a si ding. Mizan ih kan thu cemnetnak ih kan relmi kha biakbuk thianfai timi kha Israel pawl san lai ah khan biakbuk thianfai a si sungah khan Israel miphun hmuahhmuah cu biakinn lengah rak um in an hrangah Pathian hmaiah thuṭhen an si ti theithiam aw in an sual sir in Pathian hnenah ngaidam an rak dil rero a si ti kha kan rel zo. Biakbuk thianfai timi hi rorelnak a si. Cucu ziangtikah thawk a si ding ti kha vancungmi in Daniel hnenah a simmi cu ni 2300 hnuah a si ding ti kha si. Cucu tui kan siarmi Daniel bung 8 cang 14 ah khan ni 2300 ti kan hmu. Himi ni 2300 timi hi original Hebrew ih Daniel ih a rak ngan dan ahcun tui Mirang ṭong ih ka ret vek hin evenings, mornings tiin a ret. Cucu Hebrew ṭong cun Erev Boker ti a si. Erev Boker cu evenings, morning. A tangta bik ka retmi hi Falam Bible le hmaisa bik kan neihmi ih a leh dan a si ih zanlam le zinglam 2300 tiin a tangta sawn ih leh dan hi word by word ih leh si cu maw? Hebrew ih ngan dan cekci in lehlin hmaisa kan neihmi cun zanlam, zinglam, 2300 tiin a rak let. Tu King James Version kan neihmi ah ni 2300 ti ih leh a si. A sullam a bang ṭheh ih a zate in a dik ṭheh timi kha cumi ah kan theih ka duh a si. Hitin ni 2300 timi hi ziangti lak ding timi kha kan zoh ding. Ṭha te kan rak ngai pei uh. Himi ni 2300 timi hi simfiang dan phun hnih a rak um ih a bang aw lo lawlaw. Simfiang dan dangpi pahnih um ih cucu a pahnih in a dik veve lo ding. Pakhat lawng a dik ding ih khuimi dik sawn timi cu tu Pathian lamhruainak ih kei ka ṭhum awknak, ka dinnak cu tuzan ih kan rel dingmi hi a dik bik ti ih ka zummi le ka pommi a si. Ziang ruangah Bible in a proof kan pek ding. Prophet Ezekiel bung 4 cang 6 kan siar tikah, "Nikhat cu kum khat ah ka lo siarsak zo a si," ti kha Prophet Ezekiel hnenah a pek. Cule tu Daniel bung 7 le bung 8 kan zirmi ah hin Pathian in vision a pekmi kha a zate in hminsinnak lawnglawng in a pe ti kan hmu. Kiosa muvanlai thla nei ti kha kiosa ngaingai si lo, Babylon relnak. Savom kha savom ngaingai si lo, Medo Persia relnak. Bung 8 ah tla cun tuucang a hmuhmi kha tuucang ngaingai si loin Medo Persia a si ti kha Bible sung rori ah in sim. Cuticun kan zoh vivo, kan zoh vivo ih himi Daniel bung 8 cemnetnak bung 8 cang 14 ih ni 2300 ti hi zumtu simfiangtu hrekkhat cun ni 2300 ngaingai ah an lak. Kannih cun himi ni 2300 timi hi ni 2300 ngaingai ih lak a ngah lo kan ti. Ziang ruangah? Kiosa kha kiosa ngaingai ih lak a ngah lo. Savom tla kha savom ngaingai ih lak a ngah lo. Si lo maw? Tlavang tla kha lu pali nei thla, sava thla pali nei timi kha tlavang ngaingai a si lo. Cuti vek thotho in a dang hmuahhmuah hman hminsinnak a si kan ti lai ah a netabik ih tikcu caan thu a relmi ni 2300 a timi 2300 ngaingai a si kan ti cun a dik thei ding suam. Bible simfiang dan. Curuangah a dang hmuahhmuah kha simfiangnak, i ngaithiam uh, hminsinnak a si ahcun tikcu caan a relmi tla hi hminsinnak, symbolism, symbol thotho a si ti kha theihthiam a ṭul. Amen nan pek thei maw? Cu lawng si loin tui kan siarmi Ezekiel bung 4 cang 6 ah hin nikhat cu kum khat ah ka lo siarsak zo a ti. Curuangah hiti vek ih Pathian in a fale pawl vision a pek tikah symbol, hminsinnak thawn tikcu caan a pek tinte in nikhat cu kum khat in siar ringring a rak si timi tla kan theih dingah thupi ngaingai. Cucu kan ruahnak men rel kan si lo ih Bible ih um rori hmangin nikhat cu kum khat in kan siar ding ih tu Daniel bung 8 cang 14 ih ni 2300 timi kha a ngaingai cun kum 2300 tinak a rak si timi kha kan theithiam a si. Amen. A fiang ngaingai, kum 2300. Hi kum 2300 a si tengteng a ṭul timi kha pakhat lo hmuhter ka duh salmi cu Daniel bung 8 cang 17 mizan tla kan siar zo ih, anih in ka hnenah, "Maw minung fapa, theithiam aw, ziangahtile larnak hi a netnak caan ih thleng dingmi a si," tiah i ti. Mizo ṭong ka rak ret sal. "Aw mihring fapa, hrethiam ang che, inlarna chu tawpna hun a mi tur a ni si a." Daniel hnen bung 8 ih Pathian in vision a pekmi hi caan netnak tiang thleng thei dingmi vision a pekmi a si. Mizo ṭong cun tawpna hun thleng a ti. Hun tawp thleng. Cuti a si ahcun ni 2300 lawng a si ahcun, hinah Medo Persia san ihsi in ni 2300 cun leilung cemnetnak tiang cu ziangtin a vong thleng ban ding? Fiang maw? Curuangah ni a si thei lo. Symbol ih pekmi a si ruangah kum ti ih ṭuat ding a si ti kha a proof theinak tampi kan nei si cu. Cun tu ah hin Daniel bung 8, mizan bung 7, bung 8 kan zir ih tu ah hin bung 9 tla kan lut ding ih Daniel bung 8 ihsin bung 9 a pehmi kan theih dingmi cu Daniel in ca ngan lai ah hin a bung ti vek um lo. A tumpi a fate ti Bible a um lo. Khati ngan mai kha si maw? A bung a cang kan timi cu tu hnupi ṭhen a si ti tla kha kan thei cio pei. Daniel bung 8 cang 16 kha, "Gabriel, hi pa hi larnak kha theihthiamter aw," a ti. Hi pa a timi cu Daniel kha si. Aw khan vancungmi Gabriel hnenah khan, "Daniel hi vision ka pekmi hi theihthiamter aw," ti khan Pathian in vancungmi cu thu a rak pe si cu. Cang 27 ah, "Cun cuih langnak cu mak ka ti zet, asinain zohman in cucu an theithiam lo." Daniel vision a ngahmi kha vancungmi Gabriel khan a sim ih, a sim ih, a sim ih, Simmi le sim lomi a nei. Nan rel thei mai maw? Ziang si sim? Vision a thok ihsin a cem tiang ah khan Gabriel ih simmi cu tuucang na hmuhmi kha Media Persia uknak a si ding ih, cule mecang na hmuhmi kha Greek a si ding ih, mecang nih kitumpi a neihmi kha siangpahrang hmaisa bik a si ding. A cah laifang ah a khiak ding ti tla a sim a simi kha pawl kha cu Daniel ih theithiam ṭheh pante. Daniel ih a theih lomi cu ziang si? Ni 2300 kha Daniel a theithiam lo. Cumi cu theihthiamter aw tiin vancungmi Gabriel hnenah Pathian in thu a rak pe a si cu. Asinain cumi cu vancungmi in sim ta loin vancung ram ah a fehsan. Cumi hnuah Gabriel a ra sal ih Daniel hnenah, himi ni 2300, kum 2300 vision larnak thu kha bung 9 ah simfiangnak pe dingin a dang tein voikhat a ra sal lala timi kha bung 9 ah kan hmu ding. Bung 8 kan tan thla thlang ding ih bung 9 kan lut ding ti cu maw? Daniel bung 9 hi a hramthok ih kan siar tikah ziang kan hmu kan ti cun Daniel ih thlacamnak kan hmu ding. Cang 1 ihsin a thlacamnak kan hmu ih a umdan cu Israel fa pawl kha, Judah pawl kha Babylon siangpahrang in a kai ṭheh ih sal ah an tang. Cumi sal ih an tan ding thu cu Profet Jeremiah hnenah Pathian in sim cia ih kum 70 sal nan tang ding ih Babylon sal ah kum 70 a kim tikah ka lo lak sal ding, ka lo run sal ding, a ti. Cucu BC 605 ah Nebuchadnezzar siangpahrang in Judah pawl a kai ih Jerusalem a siatsuah ih biakinn tla meisa in a ur ṭheh ih khatikhan Judah pawl kha sal ah a kai. Khanah khan Daniel pawl, Shadrach, Meshach, Abednego pawl tla an tel ve. Himi BC 605 kum ah hin Daniel le rualpi pathum te kha kum 17 hrawng an si ding ti si. Mino te an si lai. Cuticun kum 17 hrawng a si kum ah Babylon sal ah, Babylon ah sal a tang thok ih sal a tan kum cu fiang tein a thei Daniel khan. Caan rak liam vivo, caan rak liam vivo ih bung 9 tu ih a thlacamnak kan hmuh cun Daniel cu putarpi si zo. Kum 80 tlun a rak kim zo maw? Kum 70 sal nan tang ding ih kum 70 kim tikah lo lam sal ding ti Pathian in a kam ciami kha 70 kha a kim cuahco thlang. Asinain Israel mi Judah pawl a zoh tikah an sual an sir aw lo pang ding ih Pathian in sal ih a retnak san kha an sual sir seh ti a duhmi a si co. Sual an sir lo pang ding, Pathian in a rak run suak lo pang ding ti phangin Daniel bung 9 ihsin napi in thlacam. Buri puan sinin vut lakah a it ih Daniel kha napi in Pathian hnenah sual ngaidamnak, amah le Judah miphun hmuahhmuah hrangah Pathian zaangfahnak dil in thlacam a si. Cumi thlacamnak cu Pathian vancung ih ummi cun a rak cohlan sak ih vancungmi Gabriel Daniel hnenah a rak thlah si cu maw? Himi Baibal catlang ka siar tinten thazaang thar ka ngah ṭheu. Daniel thlacam Pathian in a ngai a thei vekin nang le kei thlacam tla Pathian cun Bawi tokheng ih to Bawipa Pathian cun in rak theihsak ve ṭheu a si timi ka theih tikah hin ka hna ngam ṭheu a si. Cang 21 kan siar ta ding. Cang 20 tiang kha thlacamnak si cu maw? Cang 1 ihsin cang 20 tiang sual sir thlacamnak si. Cuti thla ka cam lai ah, thla ka cam lai ah ka rak hmuh ciami Gabriel cu ka umnak hmun ah cun a rung zam. Zanlam thawinak pek caan a si. Gabriel cun ka hnenah, "Daniel, hi thu na theih theinak dingin nangmah bawm dingah ka ra," ti cu maw? Hi thu a timi ziang thu si? Hi thu a timi ziang thu si ding? Bung 8 ih vision a pekmi kha man te. Bung 9 hin vision a um lo. Himi a rel hlanah Pathian in bung 9 hin vision a pek lo. Curuangah bung 8 kan siar ṭhehmi ni 2300 vision larnak a pekmi hnuah tu Daniel thlacamnak karlak ah vision pakhat hman a um lo. Curuangah hinah ih vancungmi in a relmi hi thu na theihthiam theinak dingah nangmah bawm dingin ka ra a si timi hi thu timi cu kum 2300 thu lo simfiang dingin ka ra a si hi ti ih a relnak ti kha kan theithiam thei a si. Kan fiang maw? Cang 23, Pathian hnen ih na dil tikah amah in a lo let ko, a lo duhdaw ih cuih thusim dingah ka ra zo. Langnak na hmuhmi ih tican ka simfiangmi hi ṭha tein ngai aw, ti lang cu. Hinah hin Pathian hnenih na dil tikah amah in a lo let ko timi hi Baibal leh dang ahcun hitin a ngan ih Mizo ah tla, thla na cam thawk ciah khan Pathian in na thlacamnak cu a lo cohlang, a lo let zo a ti cu maw? Amen hman pek hrih lo. Curuangah thla kan cam kan ti tikah hin ṭongfang mawi zetzet hman a ṭul lo. A thupi bik cu thinlung a si. Pathian ih duhdan le Pathian ih sunlawihnak ding hrangih thla kan cam cun maw, kan dil hrih lomi, kan ruahnak hmuahhmuah thei ciatu Pathian cun amen ti kan thla kan cam ṭheh hlanah in rak let zo si cu, hallelujah. A va hnangam um ve maw? Daniel thlacamnak hi Pathian hrangah cohlan lo cang lomi a si. Amai hrangih thlacam dah lomi, Pathian sunlawihnak ding hrang lawnglawng ih nung, Pathian sunlawihnak ding hrang lawnglawng ih thlacam ṭheu, midang hrangih thlacam sak ṭheu pai thlacam cu Pathian hrangah ziangtluk a duhnung um ding. Daniel thlacam vekin nang le kei tla thla kan cam ve si ahcun Pathian in thla kan cam ṭheh hlanah in rak lehsang sak zo ding tinak si cu maw? Pathian hi duhdawtnak ih khatmi Pathian a si, a hmin kumkhua in sunglawi um seh. Amen. Vancungmi Gabriel cun ka lo simfiang thlang ding. Ni 2300 thu kha ka lo simfiang ding ih ṭha tein ngai aw, a rak ti si cu. Kan zohpi pah ding. Daniel bung 8 le bung 9 ih ṭhenṭhek thei si lo kan timi kha maw? A peh awmi a si. Bung 8 le bung 9 karah vision ngahmi pakhat hman um lo. Tu kha cang 23 kan siar ṭheh si lo maw? 24 si ciah hin ni 2300 thu kha a hramthawknak a rak thawk thlang a si. Ṭha tein kan ngai pah uh. Daniel bung 9 cang 24 ah a hleice in hihi King James Version mi deuh hlir ka rak la. Dan buarnak cemter dingah hinah hin rak zoh aw, ṭongfang paruk kan hmu ding. Phrase paruk kan hmu ding ih a thupi ngaingai. Himi Daniel bung 9 cang 24 ihsin cang 27 tiang hi simfiang dan hi khatlam hiti zawng in a feh ih simfiang dan pakhat cu ti zawng in a feh. A bang a lo lawlaw. Zin tla bang lo. Cumi, himi simfiang dan bang aw lo hin Jesuh rat dan ding, mithiang lawr dan ding, sahrang rat dan ding, kum 1000 uknak rak thlen dan, kan hmuh dan a zatein a dang ṭheh. A thupit dan, a thupit dan zia cu himi vision hi maw, ṭha tein cu kan ruat pah uh. Dan buarnak cemter dingah le sualnak netter dingah le diklonak hrangah rualremnak tuah dingah le kumkhua dingfelnak la lut dingah le langnak le thuphuannak pawl tacik khen dingah le thianghlim bik cu hriak thih dingah phrase paruk kan hmu. Kha pawl a rak thlen theinak dingah a ti. Na mi pawl hrangah le na khuapi thianghlim hrangah zarh 70 khiah a si zo. Na mi pawl timi cu Judah pawl, na khuapi thianghlim ih timi cu Jerusalem khuapi relnak le khami tui ka siarmi phrase paruk ah khan ziangziang kan hmu, kan nolh sal pah uh aw. Dan buarnak cemter dingah, sualnak netter dingah, diklonak hrangah rualremnak tuah dingah, kumkhua dingfelnak la lut dingah, langnak le thuphuannak pawl tacik khen dingah le thianghlim bik cu hriak thih dingah timi cu a tawi zawng ih ṭongfang pahnih khatte kan rel ahcun Judah mi pawl in an sual an sirnak dingah tinak si mai. An sual an sir aw ih Pathian hnenah an rak kir sal theinak dingah kumkhua dingfelnak, maw, dan buarnak cemnak dingah timi cu dan an buar ṭheumi an buar nawn lonak dingah, kumkhua dingfelnak an neihnak dingah thianghlim bik timi cu vancung ram ih biakinn kha sahriak thihnak dingah, thianghlimternak dingah, maw, siti thihnak ding kan ti pei cu. Khami dingah khan Judah miphun pawl an sual an sirnak ding caan le Jerusalem khuapi remsalnak dingah zarh 70 khiah a si zo ti kha si. Le hinah hin, hinah ih kan ṭong ih khiah timi hi Hebru ṭong ih a rel duhmi cu tanbun timi a si. Falam ṭong in tanbun si ko ti. Cut off ti maw? Tan a si ko maw? A dik maw? Mizo ṭong ah tanbun kan ti kha si. Falam ṭong thawn a bang rem ka thei. Thil saupi pakhat, thil saupi a um ih kha nai tanmi kha si. Cut off kha khimi relnak a si. Cumi tla cu kan rak hminsin pei maw? Zarh 70 kan hmu. Tikcu caan maw? Zarh 70 timi cu ni ziat so? Ni 490. Si maw? Zarhkhat ah ni sarih a um ih a ni in kan ṭuat tikah ni 490. Cucu mitu ah Ezekiel bung 4 cang 6 kan siar zo vek thotho khan hinah ih ni 490 timi cu kum 490 tinak a si. Himi thu ah cun buainak ding kan nei lo. A hmaisa ih tikcu kan relmi ni 2300 timi kha cu zirhtu a tam sawn hrekkhat cun maw? Ni 2300 ngaingai ah an la. Himi sawn hi cu kawhhran kip kan zaten ni 490 ti loin kum 490 kan ti cio. Curuangah buai ding um lo kan ti ding maw? Rel ding um lo. Kum 490. Ziang ruangah hi cu ni 490 timi cu ni ngaingai kan lak ahcun kum khat le hrek hman a kim lo. Curuangah himi ni zarh 70 sungih rak thleng dingmi Pathian in a relmi hi kum khat le a hrek sungih thleng theimi a si lamlam lo ti kha a fiang tuk ruangah el ih el cang loin kum 490 ti kha kan thei fiang cih mai, kan zoh vivo ding aw. Kum 490. Cu kum 490 cu thiah a si. Ziangmi hrangah? Himi kum 490 cu Judah miphun pawl an sual an sirnak ding caan le Jerusalem khuapi an dinsal theinak ding ih Pathian in zaangfahnak caan a pek betmi si. Cucu a dangte a pekmi si loin kum 2300 ihsi khan kum 490 kha Pathian in a tansak si cu maw? Khami kum 2300 sung ihsi khan kum 490 kha Judah pawl hrangah Pathian a pe tinak si cu. Le cuti si ahcun kum 490 cu kum 2300 ihsin lakmi a si ruangah Prophet Daniel nganmi cabu ah hin kum 2300 hramthawknak kha kum 2300 cemnak tu hi ṭuatsuah kan tum si cu maw? Kan gawlnak ding kha rak thei cia uh. Kum 2300 ziang tikah a cem ti kha kan hawl ding. Cumi kum 2300 a cem kum cia kha vancung ram ih thuṭhennak an thawh kum a si ruangah kum 2300 cem kum kan hawl ding tu ah hin. Kum 2300 cem kum thei thei ding cun a hramthawknak kum kan theih ṭul. A thawknak theih lo cemnak theih ngah lo. Asinain Baibal ah hin kum 2300 hramthawknak pek loin kum 490 hramthawknak lawng in rak pe. Asinain kum 490 timi cu kum 2300 ihsin lakmi a si ruangah kum 490 hramthawknak cu 2300 hramthawknak a si ti kha kan theithiam. Amen. Kan siar ding. Kum 490 cu khuinan thawk ding. Daniel bung 9 cang 25. Curuangah Jerusalem remsal ding le sak ding ih thupek a suah ihsin Messiah siangpahrang a rat tiang zarh 7 le zarh 60 le zarh 2 a si ding ti thei awla theithiam aw. Harsat caan khalah lamzin le khuakulh cu dinsal a si ding. Jerusalem an dinsal tikah buainak harsatnak a phunphun an tong ding nain an sak thotho ding ti kha hinah hin a rak rel. Zohhnik uh, Baibal rinsan tlak zia, kan Pathian rinsan tlak a si zia hi maw kan hmu ding. Kum 490 asilole kum 2300 hramthawknak cu Jerusalem remsal ding le saksal ding ih thupek a suah ihsin nan siar thawk ding ih Messiah siangpahrang a rat lan tikah cun zarh 7 le zarh 62 a kim ding ti hminsin aw a ti. Messiah siangpahrang zo si? Bawi Jesuh. Curuangah Prophet Daniel cabu ah hin Bawi Jesuh ih rak lan ding kum cu ngan si a si cu. Curuangah Judah Israel pawl in Jesuh an thei lo kha cu anmah mawh rori si. Jesuh a rak lan ding kum tiang mathematics hi ṭuat suah thei in Pathian in a rak pe si hi maw? Bible in rak pe si hi. Cuti si ahcun Jerusalem remsal ding le saksal ding ih thupek suah kum cu ziangti kum so timi kha kan theih a ṭul lala si cu. Cucu ziangti kan thei thei? History ah fiang tuk in rak lang. Bible ih kan hmuhmi, Bible thuanthu le history ah kan hmu. Himi ca kan siar duak ding. Ezra bung 7 cang 12, 13 kan siar ding. Siangpahrang Artaxerxes hnen in van ih Pathian ih daan thu a thei zettu puithiam Ezra hnenah, ka uk sung khua zakip ih um Israel mi puithiam pawl le Levi mi pawl Jerusalem ih kir a duhmi hmuahhmuah cu na hnenah an kir thei ding tiah thu pe, ziangti ti, thu ka pe a si. Siangpahrang Artaxerxes nih puithiam Ezra hnenah thu a pe ih, a duh hmuahhmuah Jerusalem nan kir thei thlang timi kha sal an sinak ihsin a hluat si cu maw siangpahrang in. A duhduh nan tlung ding ih, nan duh le nan khuapi tla nan din sal ding ti kha si. Cumi puithiam Ezra thawn tlungmi pawl cun Jerusalem an vong sak sal maw, sak sal lo ti kha kan zoh ding. Bung 4 ah hinah hin thu an sut ṭheu ih thupek kha bung 7 ah kan hmu ih Jerusalem an sak thu kha bung 4 ah kan hmu le. A umdan cu himi Ezra cabu ngan hi Mirang ṭong cun chronological in ti, chronology nganmi si lo, thil thleng a sang tete a rak thlengmi vek ih ngan a si lo ih. Ziang, hinah hin Jerusalem an sak thu kan hmu ih an tlun hlan cu ziangtin an sak thei ding ti, an tlun hnu ti kha fiang tuk ih kan siar ding maw? Bung 4 cang 7 ah Persia siangpahrang Artaxerxes in ram a uk lai ah Bislam, Mithredat, Tabel le an rualpi pawl in siangpahrang hnenah ca an ngan. Cuih ca cu Aramaic ṭong in an ngan ih an rak siar tikah leh a ṭul. Cang 11. An canganmi cu hiti vek hi a si. Euphrates in nitlaknak lam ih a ummi na sal pawl in siangpahrang Artaxerxes na hnenah ca kan lo kuat. Bawipa, na ram sung hmun dangdang ihsin Judah mi hitawk ah an ra thleng ih Jerusalem khua ah an um ih hi khua ṭha lo, khua ṭha lo le ralthawh hmang khua cu, ralthawh hmang khua cu an din sal rero. Khua kulhnak thar tla an dawl sal ih a hram lungphummi tla an rem ih an ṭheh, an ṭheh cing ding ti khan ca an kuat. Cucu siangpahrang Artaxerxes nih puithiam Ezra hnen ih thu a pekmi tlung pawl khan Jerusalem an vok sak sal si cu. Cuti si cun history ah an hawl ih siangpahrang Artaxerxes timi pa kha zo si. Ziangti kum ah siangpahrang a ṭuan. Ziangti kum ah puithiam Ezra hnenah Jerusalem ih tlun theinak thupek a pe timi kha history ah a rak an hawl ih fiang tein an hmu ngah. Cucu ziangti kum so kan ti ahcun BC 457 kum a rak si. Kan hminsin pei maw? Himi kum hi a thupi ngaingai. Himi BC 457 kum hi siangpahrang Artaxerxes nih thupek a suah kum timi cu leilung tlunah zohman a el theitu an um lo. Ziangruangah record fel tuk leitang ihsin an cehsuahmi ah hmuh ngah a si. Tu screen ih kan hmuh vek hin Doctor Walter Martin timi hi a thei dah tla nan um ding ka zum ih America ram ih Protestant scholar minthang zet a si. Tu cu a thi zo, a thi zomi pa a si ih himi pa tla hin Walter Martin timi cu mi tampi nih upatnak an pekmi pa a si ih mi thiam zet a si. Walter Martin cun, "The year 475 is the now verified time of the decree to rebuild Jerusalem." BC 457 kum hi Jerusalem dinsal ding ih thupek a suah kum timi kha finfiah zomi a si, verify zomi a si, tiin Walter Martin tla in a rak ngan. Cule Harper Study Bible tla in Siangpahrang Artaxerxes nih Jerusalem tlung ding ih thupek a suah kum kha BC 457 kum ciah ciah a si ti kha Baibal simfiangnak ah a rak ngan ve. Khati khan hma kan sawn vivo. Hmailam kan sawn vivo ti. Kum 2300 cem kum kan thei duh. Ziang ruangah cumi kum 2300 cu cem kum cu vancung ram ih thuṭhennak hramthawknak kum a si ruangah kum 2300 cem kum thei ding cun a hramthawknak kan thei a ṭul. Kum 2300 hramthawknak in pek lo ih Baibal in kum 490 hramthawknak in pe ih 490 cu 2300 ihsin tanmi a si ruangah 2300 thawk kum le 490 hramthawknak kum bangrepmi a si. Kum 490 hramthawknak kum cu BC 457 a si ti kha kan proof zo, kan peh hnik pai uh. Jerusalem remsal ding le sak ding ih thupek a suah kum cu BC 457 le cang 25 kan siarmi ah khan ziangmi kan hmu ta. Jerusalem saksal ding le remsal ding ih thupek a suah kum ihsin Messiah siangpahrang a rak lan tikah zarh 7 le zarh 62 a kim ding ti theithiam aw ti. Cucu hinah kan ṭuat ding zoh hnik uh. Zarh 7 le zarh 62 cu zarh 69. Dik maw? Zarh khat ah ni 7 a um ruangah zarh 69 ih ni um zat cu ni 483. Ni khat cu kum khat a si ti Baibal in cuti ṭuat ding in sim ruangah kum 483 tinak si cu. Khale, ṭhaten Jerusalem saksal ding ih thupek a suah kum ihsin Bawi Jesuh nan hmuh ciah ah kum 483 a rak cem ciahciah ding a tinak si cu. Fiang maw? Mangbangza si hi a mak ngaingai kan zoh ding. Bawi Jesuh ziangti kum ah rak lang timi hi kan zoh ding ih kan siar thawknak ding cu BC 457 a si. Kum ziat kan siar ṭul, kum 483 kan siar ding. Kan kai ban zel maw? BC 457 ihsin kan siar ding ih kum 483 cem tiang kan siar ding ih, cunah cun Bawi Jesuh kan hmu ding si cu. BC cu hiti zawng in kan siar tikah BC 457 hnuah ziang a ra? AD lam kan siar tikah 456, 455, a mal zawng in a feh ti kan thei ti. BC feh dan. BC cuti zawng in a ra ih AD cuti zawng in maw? BC, Adam le Evi tuah kum hi BC 4004 hrawng si nan thei. Ziang ruangah BC a let zawng in a feh kan ti ahcun, hlanlai ah tu kum kan siar vek hi kum siar dan an rak tuah lo ruangah, Jesuh a rak suah hnuah khan kum siar dan an tuah ih, Jesuh ih suah ihsi khan AD 1, AD 2 ti siar ding kha si. Asinain Jesuh ih suah kum kha an rak thei sual ih, AD 1 ah Jesuh a suak hmang an ti kum kha, Jesuh suah kum ih an retmi kha Jesuh suah kum si loin, a neh hnuah a dikmi an thei sal ih Jesuh cu BC 4, BC 5 hrawng ih a suakmi si ti kha an thei sal. Aw, a ngaingai cun Jesuh suah kum kha AD 1 ih ret an tum a si nain, an rak ret sual thotho si cu. Ziang khalle an rem sal nawn lo. Curuangah Jesuh ih san ihsi khan BC kha a let zawng in kum an pek. Kum 1, kum 2, kum 3, kum 4, kum 5 khati khan an pek ih. Curuangah BC kha kum kan siar tikah a mal zawng in a rak feh a ṭul ih, cutin AD ah kan siar lan ding. Kan kai ban maw? Kan kai vivo ti. Kan kum siar duhmi cu kum 483 a si ih, BC kan neih a tang laimi cu kum 457 lawng a si, BC in in daih lo. Curuangah kan siar vivo ding ih AD kan kai ding. Curuangah hihi kum 1, kum 2, kum 3 ti siar ih kum 483 ngaingai a cem tiang vong siar a ṭul lo ih, AD kum ziat tiang kan vong siar tikah Jesuh rak lang ding timi cu ṭuat dan olte a um ih, ziangtin so kan ti ahcun, 483 kan siar duhmi ihsi hin BC kan siar thawk kum hi kan minus ding ih, kan hnuk ding ih, a rak tangmi kha AD kum, Jesuh rak lan ding kum kha a rak suak mai ding. Okay? Khati kan rel ih kan theithiam cih mai lo si ahcun, in sut sal uh, asilole YouTube ah kan zoh sal ding aw. Khati voi hnih voi thum kan nolh le cu kan caan a sau tuk ding ka phang. Cutin 483 ihsi, 483 cu 457 kan siar thawk ih BC a cem ih AD ah kan rak kai. AD ah kum ziat tiang kan kai timi kha 483 ihsin 457 kan hlon tikah 26 a rak suak. 483 ih 457 kan hlon tikah 26 a rak suak. AD 26 tinak si cu. Asinain hinah hi kum khat kan bet a ṭul ih, ziang ruangah so kan ti ahcun a tang bik ih ka nganmi hi BC le AD kum karlak ah hin zero an rak ret lo lala cu. Curuangah kum siar kha a buai ṭheh ih, zero um lo cun ziangtin one um thei ding? Thawknak ah one ti a ngah lo cu. Kum khat kan timi cu thla 12 um ṭul si lo maw? Thla 12 a rak kim lawngah kum khat a si ih, thla kan siarnak ding January ni 1 kha, January ni 1 kha zero thawknak ding pante. January ni 1 kha zero si ding ih, December ni 31 a thlen ciah khan AD 1 ti ding kha si cu. Curuangah zero an rak ret lo ruangah kum khat a hlo vek a cang. Khami kan bet a ṭul ih kan bet le cu 27 ciahciah a rak suak ih AD 27 kum ah ziang a rak cang? Bawi Jesuh a rak lang ih AD 27 kum ah Jesuh ti a rak pil ciah si. Messiah ti ih kawh a rak si cu. Pathian hming thangṭhat in um seh. Daniel san ah hin Jesuh tipilnak a co ding kum kha in rak sim cia zo. Jerusalem sak ding le remsal ding ih thupek a suah ihsin zarh 7 le zarh 62, zarh 69 a si lo le kum 483 a cem ciahciah Bawi Jesuh Messiah Siangpahrang rak lang ding a ti kha AD 27 rak lang ciahciah. Curuangah Jesuh tipil kum kha AD 27 a si ruangah AD 27 le BC 457 karlak cu kum 483. Curuangah Jerusalem saksal ding le remsal ding BC 457 kan timi kha ziangtihman a sual ih sual thei lo si cu. 457 kan lakmi a sual le cu Jesuh tipil kum a dik thei nawn lo ding. Curuangah BC 457 kha Jerusalem saksal ding ih thupek a suah kum timi kha zohman ih a el ih el thei lomi thudik thuhman si cu. Jesuh cu AD 27 kum ah ti a pil a si timi kha Baibal ah kan hmu thei maw? Hmu thei e, kan zoh ding. Luka bung 3 cang 1, cang 2, cang 3, cang 21 kan siar in kan zoh ding aw. Luka bung 3 cang 1 cang 2 ah khan Rom siangpahrang Tiberius ih ram a uknak kum 15 kum ah, Jesuh tipil kum cu Tiberius siangpahrang a ṭuan kum 15nak ah Jesuh tipil ti si cu maw? Kan siar ding. Zakaria ih fapa Johan hnenah Pathian ṭongkam a rak thleng. Curuangah Johan cu Jordan tiva kiangkap ram hmuahhmuah a tlawng vivo ih, "Nan sual sir uhla baptisma lak uh, cule Pathian in nan sualnak a lo ngaidam ding," tiah thu a sim vivo. Cang 21. Mi hmuahhmuah baptisma an lak ṭheh hnuah Jesuh khal a lak ve. Aw, Jordan tiva ah Jesuh ti a pil si cu. Ziangtikum ah himi thu rel hi, bung 3 thu hi? Tiberia, Rom siangpahrang, Tiberia siangpahrang a ṭuan kum, a uknak kum 15nak ah Jesuh in ti a pil ti si cu. Cuti si ahcun Tiberia siangpahrang cu siangpahrang a ṭuan kum, kum 15nak si cun ziangtikum ah siangpahrang a ṭuan thok timi kha history ah Rom cozah in a fel ih fel tukin record an rak nei cu maw? A sual ih sual thei loin record an rak nei cu. Ziangtikum so an ti ahcun Tiberia siangpahrang a ṭuan thok kum cu AD 14 an ti. Cutikah AD 14 a ṭuan thok si ahcun kum 15 kan bet cun 29 rak suak ding. Jesuh tipil kum cu AD 29 le si fawn lo, 27 si fawn. Ziangtin ah ziang a cang an ti mi nan sut ṭheu ih a sullam cu Tiberia siangpahrang ih a pa cu Augustus siangpahrang kha si cu. Caesar Augustus kan ti kha. Maw Jesuh a suah zik zawng ih, tagaung sayin mipi siar ding ti ih thusuahtu pa siangpahrang Augustus Caesar kha Tiberia ih pa a si. Cucu siangpahrang Augustus kha AD 14 kum ah a thi an ti. Asinain a thih hlan kum 2 ah khan a fapa hnenah khan uknak a rak pe zo a si ti kha history an rak ngan cu. An pa fa in a thih hlan kum 2 ah an pa fa in Rom ram kha an rak uk veve. Cuti si ruangah cun, curuangah Tiberias siangpahrang ih siangpahrang a ṭuan thawk kum cu Augusta a thih hlan kum 2 a si ahcun AD 12 si cu. AD 12 a siangpahrang a ṭuan thawk ih kum 15 a ṭuan ci ahcun 27 cu Jesuh ih tipil kum si cu. A va fiang ve maw ti? Jesuh ih tipil kum Luka bung 3 ah fiang tein kan hmuh si cu. Khami Jesuh ti a rak pil khan kum 490 ihsi khan kum 483 an hmang ṭheh zo ih kum ziat a tang? Kum 490 ihsin kum 483 Jesuh ti a rak pil, a rak lang, Messiah a rak lang khan kum 483 a cem zo ih kum ziat a tang? Kum 7 a rak tang maw? Himi kum 7 tangmi tla hi kan el aw ciammam cu tu ah hin zumtu pawl hi. Zumtu tampi nih cun himi kum 7 a tangmi hi Jesuh a rat hlan te ah Israel pawl kha kum 483 an hmang ṭheh zo ih kum 7 a tangmi cu Jesuh mithiang a lak ṭheh hnu an hmang daih ding an ti. A awih um lo dan zia hi a mak ih mak maw? A rel tla hin rel ngam ka ti, zum ngam tla an um thotho cu. Ziatin kum 490 pekmi cu hinah BC 457 ihsin an hmang thawk ih 483 kha AD 27 ah an hmang cem ih a tangmi kum 7 cu kha kum 2000 liam hnu ih vong hmang ding timi cu a awih um lo dan hi maw? A awitu an um thotho, a lungtu an um thotho. Minung ziangzat in, zumtu ziangzat in lung a tam sawn in panteh maw? Riahsiat za. Cuvek zirhnak cu Babylon thuanthu vancungmi pahnihnak thucah kan rel tikah fiang tukin Pathian bomnak ih rel suak kan tum ding. Le a tangmi te kum 7 sung ih thil cang dingmi kha kum 7 timi hi nehhnupi rak thleng dingmi si lo, a cem ṭheh zo. Cumi kum 7 a tangmi te ah ziang a cang ding timi kha cang 26, 27 kan siar ding aw. Cun zarh 60 le zarh 2 hnuah a timi cu Siangpahrang Jesuh a rak lang khan zarh 7 le zarh 62 a ti kha kha liam zo. Zarh 62 hnuah cun Messiah cu thah a si ding, asinain amai hrangah a si lo ding. Jesuh thah a si ding a ti. Amai hrangah a si lo ding. Jesuh ih thihnak ding cu amai hrangah ih thi si loin minung pawl hrang ih thi ding a si ti kha sim. Cun a ra lai dingmi lal timi hi siangpahrang tiin parenthesis sungah ka rak ret ih Bible sungah cun lal ti lawng ngan si. Asinain Hebrew Bible ah cun Messiah siangpahrang timi le himi siangpahrang timi hi word khat thotho a si ti kha kan theih ka duh ruangah. Cun a ra lai dingmi lal ih minung pawl in khuapi le hmunserh cu an siatbal ding. Umdan cu Jerusalem an siatbal ding. Biakinn tla an siatbal ding a ti si cu. Cun a cemnetnak cu tilik thawn a si ding ih ral do awknak a cem tiang ṭiaudarhnak um dingin relcat cia a si. Kan tan ta ding. Cang 27 kan zoh pei uh. Cun anih in zarh khat hrangah, zarh khat, ni 7 a ti duhmi cu kum 7, kum 7 ah mi tampi thawn thukham a nemhnget ding. Jesuh thu si cu. Himi hi duhdawtnak thawn kan subject a si lo nain zirhtu sia tam sawn in himi hi sahrang an ruat. Mi tampi thawn thukham an nemhnget ding ti sahrang pa an ruat. Tu kan zirmi, kan zir reromi ah hin sahrang thu pakhat hman a um lo. Jesuh thu hlir si Daniel hnen ih sim maw? Hinah hin a fiang dan hi, fiang dan hi. Cun anih in zarh khat hrangah, kum 7 hrangah mi tampi thawn thukham a nemhnget ding. Cun cuih zarh ih, cu kum 7 ih a laifangah thawinak le thilhlan pawl a cawlter ding. Ziang si a sullam? Kum 7 a tangmi sungah Jesuh thi ding. A laifangah si, cumi kum 7 a tangmi a laifangah thawinak le thilhlan pawl a cawlter ding a ti. Cucu ziang si a sullam? A cem tiang kan siar lawlaw ding aw, cang 27 cemnak. Netnak a thlen tiang tenumnak darhzaiter dingin a siatsuah ding ih relcat ciami cu siatsuah tui par ahcun burh a si ding ti si. Hiti tu screen kan hmuh vek hin AD 27 ah Jesuh ti a rak pil, Jesuh rak lang. Cule kum 7 a rak tang hrih. Cumi kum 7 a tangmi sung ih a lai ciah cu AD 31 kum a si. Cumi AD 31 kum ah cun Jesuh a rak thi. A lai ah zarh khat sung ih a lai ah a ti kha maw? Jesuh rak thi ih Jesuh ih a thihnak in thawinak le thilhlan pawl a cawlter timi cu a va fiang ve. Ziangtin so a sullam cu? Jesuh a thih hlanah kha cun nitin te zan nan kan zir zo vek khan thil an tuah sual, thil tuah sual, thil tuah sualtu hmuahhmuah kha biakinn ah an ra ih puithiam bomnak in thawinak an tuah ringring si lo maw? Asinain khami thawinak pawl hmuahhmuah in a rak khih hmuhmi cu Bawi Jesuh kha a si ih Pathian ih tuufa ngaingai cu Jesuh a si ih tuufa ngaingai Bawi Jesuh a thih vete khan thawinak hmuahhmuah a cem ding ti kha si thlang si cu maw? Hi sahrang ih ṭuan ding si lo, Jesuh ih ṭuan ding relmi a si. Jesuh a thih cia khan Jerusalem biakinn pi ah khan ziang a cang? Mizan ih kan zirmi ah khan biakinn hmun thianghlim le hmun thianghlim bik an dannak puanzarpi kha a tlun ihsin a tang tiang kha, a zim ihsin a tang tiang kha a tlun lam ihsin a rak tlek a ti cu maw? Khati a rak tlek vete khan hmun thianghlim bik, puithiam bawi bik hman kum khat ih voi khat te lawng a luh theinak biakinn kha a zaten Pathian in a langter ṭheh. A ti duhmi cu tuni ihsi in himi biakinn ah thawinak tuah ṭul nawn lo. Hmun thianghlim bik ah puithiam in hna ṭuan tla ṭul nawn lo. Jesuh a thi zo ih, tuufa ngaingai thi zo ih, thawinak hmuahhmuah cem a si. Cumi kum ah vancung ram ah a kai ih, puithiam hna in ṭuansak thok ih, leilung ah puithiam an um a ṭul nawn lo ti kha biakinn a tlek, puanzar tlekmi tla in in hmuhter a si. Judah pawl ih Jesuh an zum lo ruangah Jesuh a thih hnuah tla khan thawinak an tuah rero ih AD 70 tiang thawinak an tuah ih Rom cozah an ra ih Rom ralkap pawl in an biakinn meisa an ursak ṭheh ih thawinak an tuah thei nawn lo. Israel mi pawl lunghak dan hi maw? Jesuh kha tluk ih ti a pil ding kum, a thih ding kum tiang Baibal ih sim cing khan Jesuh an rak hmu cuang lo. Baibal an thei maw? Thei tuk e. Nunnak co dingin an siar lo. Cuvek cu kan si ve pang ding ih phan um ngaingai teu. Tu Jesuh ra sal ding kan ti ih ralring tein kan um maw? Jesuh hi tu ah hin kan thlun lo a si ahcun maw? Jesuh kan tong thei lo ding. Cutin AD 34 kum a rak thlen ciah khan kum 490 cu cem ta riai. Curuangah Pathian Israel miphun pawl hrangih zaangfahnak caan, an sual sirnak caan kum 490 a pekmi kha AD 34 kum ah a cem. Khami kum ihsi in Israel mi pawl Pathian in a miphun hrilmi an sinak tla kha a cem ta riai. Asinain Israel miphun pawl hi Pathian in rundamnak ngah thei nawn lo dingin a hlon lam tata kan tinak cu si lo. Sual sir hmuahhmuah an zatein Pathian in rundamnak a pek ko ding timi kha Rom bung 9, bung 10, bung 11 ah khan hmu. Asinain leilung miphun kip, ṭong kip hnenih Thuthang ṭha phuang dingih ṭuanvo a pekmi kha Israel pawl hnen ihsin Pathian Jesuh in lak. Gentile pawl hnenah in pek ta daih tu hi. Israel mi pawl hnenah Thuthang ṭha kan sim a ṭul lala thlang si hi tu hi. Annih hnenah ṭuanvo um nawn lo. Miphun menmen an si thlang. Cu tla cu mi tampi nan theithiam lo ih. Maw? Okay. Khalam ka rel le sau tuk ding maw? Kan rel le, rel ka cak thei tuk ih maw? Zirhnak dik lo hi ka hua tuk ih maw? Jesuh tla in a hua tuk. Paul tla in a hua tuk. Ziangruangah tile a thei lomi Pathian fale pawl an bum tam tuk ih maw? Na, kan au rero ding hi, kan au rero ding. Zirhnak dik lo hi kan do a ṭul. Cumi AD 34 kum ahcun thil hminsin tlak zetzet a rak thleng ih Stephen lung in an deng that. Stephen kha Israel mi pawl hrangih profet netabik timi a si. Vision a hmu ih Jesuh a hmu vancung ram ah. Pa Pathian ih vorhlam ih a ummi Jesuh ka hmu a ti. An sualnak hmuahhmuah kha a khih hmu ih, nan sual sir uh, nan thahmi kha Messiah so khaw tiin a sim ih, an hua tuk ih lung in an deng that cu maw? Cumi kum thotho ah, AD 34 kum thotho ah Paul a piangthar. Paul pianthar kum si cu. Paul ih Gentile pawl hrangih Pathian ih hrilmi si lo maw? Cumi kum thotho ah Peter in vision a ngah ih, Dungthluntu bung 10 le bung 11 ah khan hmu. Saborhhlawh pawl Pathian a hmuhter ih, khami kum ah khan miphun thiang le thiang lo thleidannak cemter riai. AD 34 kum ihsi thokin dungthluntu pawl khan, dungthluntu 12 pawl khan Jentail pawl hnenah thusim an thok ciahciah a si. Curuangah AD 34 kum hi kum 490 cem kum timi cu Baibal ah hin fiang ih fiang tuk in kan hmuh si cu. Khami 490 cem kum, kum 7 a tangmi thu ah khan hi tu ih ka rak retmi Matthew Henry Bible Commentary a si ih, himi commentary hi a hlun ngaingai, 1712 kum ih an suahmi a si cu. Tu kum 7 harnak ti relnak hi cu maw, tu baite rak suakmi si. Zirnak a thar si, a ṭihnung um tuk. Kum 7 harnak Baibal ah um lo. A um in a um hrimhrim lo. Um sehla ka zum ding. Kei cu Baibal zum duhtu ka si. Um sehla ka zum tuk ding maw? Matthew Henry cun ziangtin a rel ve? "By offering himself a sacrifice once and for all, Jesus shall put an end to all the Levitical sacrifices," a rak ti. Matthew Henry cun kum 7 a tangmi sungah khan thawinak le thilhlan hmuahhmuah a cemter ding timi kha Jesuh ih thihnak in a rak cem a si, a rak ti ve si cu. Tui kan hmuhmi tla ih Samuel J. Castle timi pa in 1846 kum ah cabu a rak suah ih Presbyterian kawhhran in an rak suah si cu maw? Press kawhhran, Presbyterian kawhhran in. Sometime during the remaining seven, the Messiah was to die as a sacrifice for sin and thus bring in everlasting righteousness. Kumkhua dingfelnak la lut dingin a timi kha. Maw? Cang 24 kan siarmi ciahciah kha. Professor Samuel cun a rak quote ve ih, curuangah thawinak le thilhlan cemtertu ding hi Jesuh a si. Jesuh ih thihnak in thawinak le thilhlan pawl a cemter. Cuti Jesuh ih thih ciah khan Paul Thuthang ṭha simi Galatia bung 3 cang 29 ah, Khrih ta nan si ahcun Abraham ih tefa nan si ih Pathian thu kha, Pathian thutiam cia vekin a rocotu nan si. Hallelujah! Khrih ta nan si ahcun Abraham ih fa nan si. Abraham ih fa na si zo. Abraham ih fa ka si zo. Thisen in maw si hlah, zumnak in. Curuangah Baibal thar, thukam thar ih Israel timi hi tui Israel ram ih Israel an si nawn lo. Jesuh zumtu hmuahhmuah ih Israel ti si. Nehtu tinak si lo maw? Tui Israel ram ih Israel pawl khi maw? A ṭuh lawnglawng an si. A ṭuh lawnglawng. Ziangruangah Suria sal ah, Assuria sal ah phun 10 pawl kha an, Israel phun 10 kha sal an tang ih an rak kir nawn lo pi. An kir nawn lo cu. Babylon sin rak kirmi Judah phun hnih te, Judah le Benjamin phun hnih kha an rak kir. Cu pawl hman maw? An rawi a tam tuk zo. Europe ram an vai ih 1948 Israel in luatlazi a ngah tikah an kir sal ih thisen in Israel sit an si nawn lo. Israel sit an um nawn lo tu ah khin maw? Thlahpawlh lawnglawng an si thlang si cu. Curuangah Baibal cun Abraham ih tefa Khrih ta nan si cu, Abraham ih fa nan si, rocotu nan si, Jesuh thawn Pathian roco tlangtu ding kan si thlang. Amen. A va sunglawi ve maw? Rom bung 2 cang 29, thungai in, thungai in kan ti asile, zoso Judah mi taktak, zoso Judah mi taktak, serhtan ngaingai mi cu an si. A lenglam lawng ih Judah mi si ih serhtannak kha taksa par ih tuahmi thil lawng a si ahcun Judah mi taktak a si lo. A va fiang ve, Judah pawl serh an tan rero. Khami kha Judah taktak an si lo, an si lo. Ziangtin a ti? A sunglam sawn ih Judah mi thinlung serhtantu pawl kha Judah mi ngaingai an si. Thinlung ih Jesuh zumtu pawl kha Judah, Israel ti kha si sawn si cu. Cumi cu nganmi daan ih tuahmi a si lo. Pathian Thlarau ih tuahmi a si. Thlarau lawnglawng si thlang Israel timi hi, Thlarau lawnglawng si thlang. Cubangtuk minung cu milai hnen ihsin si loin Pathian hnen ihsin thangṭhatnak ngahtu a si. Va fiang ve ti. Tu kan rel kha BC 457 ah kum 2300 or 490 kan siar thok ih AD 34 rak thlen cia khan kum 490 a cem. Aw, cuti si ahcun kan ṭheh zik te thlang 2300 cem kum kan hmu thei thlang si tu hi. Zohhnik uh, 2300 thawk kum cu 457 a si i, khanain AD 34 a rak kim cia khan kum 490 a cem ti kan rel zo. A tangmi kha ziangzat so kum ziat tang lai? 2300 ihsi in 490 na hlon le kum 1810 a tang lai. Dik maw? A cemnak hi ka rak ngan cia hi va poi ve, nan rak ṭuat ve ding nan. Ka rak ngan cia hi va poi ve aw. Laksawng ka lo pe si hi. 2300 in 490 kan lon tikah 1810 a tang lai i, khanai si khan 2300 cem kum cu olte ṭuat dan a um i, AD 34 ihsin kum 1810 kan siar ding i a cem kum kha a si cu maw? Ziangtin AD 34 in kum 1810, kum 10 a tang laimi cu kan siar ding kan ti ahcun olte si, 34 le 1810 kha kan kom tikah 1844 cia cia a rak suak si cu. Cumi AD 1844 cu kum 2300 cem kum cia cia si cu. A va fiang ve maw? Himi AD 1844 ṭuatmi hi a dik lo thei lo. Ziang ruangah BC 457 hi a dik lo thei lo kan ti zo kha. Jesuh tipil kum kha AD 27 ti kha fiang tuk kan theih ruangah 457 kha sual thei lo. Curuangah 457 hramthawknak a dik a si ahcun a cem kum 1844 tla cu a dik lo thei lo ve thotho si cu. Cumi AD 1844 kum ahcun vancung ramah mizan ih kan zir zo ve khan puithiam pawl in nitin ten thawinak an tuah ringring i, cuvek thotho in AD 31 kum ah Jesuh vancung ramah a kai i, puithiam vekin biakinn sungah lut in, vancung ram ih biakinn sungah lut in kan hrangah thawinak in tuahsak, amai thisen a keng a ti maw? Hebru cabu in in sim i, Jesuh cu a thih sal ṭul nawn lo. Leilung ah cun tuu kha nitin an that i, Jesuh cu nitin te thih a ṭul ve lo. A voikhat thi kha kumkhua hrang ih thi a si zo ruangah amai thisen keng in biakinn sungah lut i, nitin te kan thil sual tuahmi, kan sual pangmi, sual sir thlacamnak hmuahhmuah Jesuh in in cohlansak i sual ngaidamnak kan co ṭheu i, asinain mizan ih kan siarmi thla sarihnak ni 10 nitin tein kum khat ah voikhat puithiam bawi bik kha biakbuk hmun thianghlim bik sungah lut in remnak ni, ziang ni? Remnak ni. A mawi zet lo maw himi ṭongfang hi? Pathian le minung misual pawl remnak ni puithiam in a tuahsak i, kan rel zo ve khan sualnak an tuahmi kha thawinak an tuah i ngaidam an si nain an sual thawinak tuufa thisen kha biakinn sungah a tang ringring lai kan ti kha. Kum khat thla sarihnak ni 10 ni ah puithiam bawi bik in remnak ni a tuah tikah khan biakinn a kholh fai ṭheh i, cu lawng si loin khuimi a kholh, khuimi thianfai ding a ti kha, nan sualnak ihsin nan thiangfai ding a ti kha, khami ni ah khan an sual ngaidam zomi hminsinnak hmuahhmuah kha puithiam in a kholh fai ṭheh tikah khan kum hramthok ihsin kum cem tiang an sualnak kha Pathian in a ngaidam ngaingai a si ti kha confirm a si, khami ni ah a ṭipiu si cu. Cuvek thotho in nang le kei tla sia le ṭha kan theih pekte ihsin kan thil tuahmi hmuahhmuah vancungmi pawl in vancung ramah record an tuah ṭheh i, kan pianthar ni ciah ah khan kan hmin cu nunnak cabu ah khum a si i, asinain kan thil sual tuahmi cu ngan ringring a si lai. A um ringring hrih lai, vancung ram hminsinnak cabu ah khan. Kum 2300 cem kum, thuṭhennak thok kum, vancung ram thuṭhennak thok kum, biakbuk thenfai kum, 1844 cia ih thok in, leilung hramthok ihsin, mithi ihsin thok in an thu rel a si i, mithi rel ṭheh hnuah minung ah a peh a ti cu maw? Cutikah kan hmin an rak hlam tikah vancung ram ah thuṭhennak ni ah kan hmin hlam ni rak thlen tikah khan Bawi Jesuh ah um ringring kan si ahcun, Bawi Jesuh ka zumnak ka thlah lo a si ahcun, Jesuh ka duhdawt kel ve, ka duhdawt ringring a si ahcun, ka tlamtling lonak, ka dingfel lonak tete ummi kha Jesuh ih felnak in in khuhsak ding ih, 1844 hnu ih thuṭhennak ahcun na hmin ka hmin a rak lan tikah khan ngaidam a si zomi kan sual hminsitnak cabu ih a tang laimi kha kumkhua, kumkhua hrangah Pathian in a phiat in phiatsak ṭheh ding ni tinak si cu. Pathian hming sunglawi um seh. Curuangah himi thuṭhennak vancung ram fehmi hi kan hrangah ṭih ding a si lo timi kha tu le tu ka nolh sal duh a si. A thupi bikmi cu Israel pawl san lai ah tla khami remnak ni an timi Tisri thla ni 10 ni ah khan puithiam bawi bik in thawinak a tuah lai ah khan biakinn leng an rak um ih an in ti hrehawm ang a, an rilru ten ti hrehawm ang a, a ti kha sual sir in an rak um ding. Pathian hnenah ngaidam dil rak um ding. Curuangah kan sual ngaidam kan si zo ti ruang ih duhduh ih tlang ding kan si lo. Pathian ih duhdawtnak ih lei ciami kan si zo ruangah Pathian hnenah kan um a ṭul, Khrih kan duhdawt a ṭul, Khrih hnen kan um a ṭul. Khrih hnen ih kan um phawt ahcun himi thuṭhennak, vancung ram ih tu a feh reromi thuṭhennak ahcun kan thu ṭhen ni rak thlen tikah kumkhua, kumkhua hrang ih thiamco kan si ding tinak si cu. Cuticun tu ah hin Jesuh cu kan hrangah puithiam bawi bik ṭuanvo lak in vancung ram ah thuṭhennak in tuahsak vivo si cu. Cang neta bik kan siar ding. Tuzan hi vancungmi pakhatnak thucah kan ṭheh zan kan ti kha maw? Himi kan siar ding, kan ṭheh ding. Thupuan bung 14 cang 7 ah, aw ring zetin Pathian ṭihzah uhla a hnenah sunlawinak pe uh. Kan zir zo. Ziang ruangah Pathian ṭihzah ding kan si? Ziang ruangah Pathian cu sunlawinak pek ding kan si kan ti ahcun, ziangahtile a thuṭhennak caan a ra thleng a si. A thuṭhennak caan a ra thleng a si. Pathian ih thuṭhennak caan a ra thleng ih, Pathian thuṭhennak caan tu ah a thleng zo ih, thu in ṭhennak ahcun thiam lo co ding ih thu in ṭhensak si loin, thiam kan co theinak ding ih thu in ṭhensaknak caan a si ih, vancungmi pawl hmai ah himi thuṭhennak ah hin Pathian in rundam kan si theinak ding ih thil in tuahsakmi hmuahhmuah kha vancungmi hmai ih a phorh ni a si. Ziangtluk kan hrangah hna in ṭuansak, ziangtluk minung misual pawl ih Pathian in in duhdawt timi kha vancungmi pawl hmai ih a sinpiahnak ni si himi hi maw? Ruat hnik uh. Pathian hin in va duhdawt lawmmam em. Rundam kan si theinak dingah Pathian hin tuah theimi a neih hmuahhmuah a tuah ṭheh zo. Tuah bet ding a nei nawn lo Pathian hin. Cutluk ih in duhdawttu, thiam kan conak ding ih kanmah lamṭang ih thu in ṭhensaktu a si ruangah amah kan ṭihzah pei uh. A hnenah sunlawinak kan pek pei uh. In duhdawttu Bawi Jesuh kan duhdawt ve pei uh. A thisen ih in leitu Jesuh cu kan ṭihzah ding ih a thu kan thlun pei uh. Kan ṭihzah ding ih a daan pawl kan thlun pei uh. Rundamnak kan ngahnak ding si loin rundam ngah zomi, thuṭhennak ih thiamconak a cotu ding, a co zo pawl tla kan ti thei kan si ruangah Pathian kan ṭihzah pei uh. Sunlawinak a hnenah kan pek pei uh, tiin duhdawtnak in ka lo sawm duh a si. Himi kan zirmi hi hramthawknak kan rel vek khan Thuthang ṭha, kumkhua Thuthang ṭha, thiam kan conak rorelnak, thiam kan conak ding ih thuṭhennak a si ruangah in duhdawttu Pathian kan duhdawt ve cio pei uh, tiin ka lo sawm duh a si. A thu kan zirmi hmuahhmuah kan zate hrangah Pathian in thluasuah in peksak seh. Amen. Ka lungawi.